Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim dada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa radzahirin radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah Ta'ala, Tuhan yang menjadikan ia akan jin dan manusia supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, jadi kitab yang kita baca ini kitab penawar bagi hati, karangan daripada Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib al-Indonesi al-Mandaili Mandailing Natal Sumatera Utara. Ini kitab yang berkenaan tentang masalah ya boleh dikatakan ilmu hati, ilmu tasawuf, supaya kita bersama-sama mudah-mudahan kawa tunggal dikitan untuk membaiki dan membersihi akan hati kita. Artinya kebersihan zahir tunggal dikitan kita lakukan, dan kemudian kebersihan batin pun tunggal dikitan kita kerjakan dan kita lakukan, tentunya dengan mengamalkan daripada nasihat-nasihat, baik itu firman Allah Ta'ala, hadis-hadis baginda Nabi, maupun kalam salafun soleh kita. Jadi di mukaddimah kitab musannif Sidin menjelaskan bahwa Allah Ta'ala itu menjadikan akan jin dan manusia ini untuk mereka itu akan tunduk dan patuh dalam hal ibadah. Nah, jadi kita orang yang beriman dipesani bahasanya tuh oleh Allah Ta'ala, tujuan kita hidup ini apa, kan kayak itu tuh berisi tujuan hidup kita ini lain binatang tuh apa, imbah dilahirakan makan guring main, bahasanya tuh kededa tujuan hidup, yang penting parut kanyang ya adalah nang itu anak atas salur sudah habis perkara, itu binatang. Kita orang beriman khususnya Allah Ta'ala menasihati kita bahwa wahai hamba-hambaku nang beriman, diciptakannya ikam itu nak bahasa kita liya'budun, untuk tunduk beribadah lawan aku. Tujuan kita hidup, meskipun dalam perjalanannya kita nang ngaran hidup di dunia, pasti sudah kada kau beindah akan berhubungan dengan keduniaan ini. Kada kau beindah ya kan nang kaya bertamu lawan orang sifatnya duniawi itu toh, untuk menghasilkan zuriat ya kah. Nah, secara biologis kan duniawi dulu toh, kemudian kita orang Islam ada aturan syariatnya dengan nikah itu toh.
Nah, begawi kita sifatnya duniawi asalnya dulu tuh. Makannya kita sifatnya duniawi asalnya dulu tuh. Minumnya kita sifatnya duniawi asalnya mintu tuh. Nah, ketika kita menuntut ilmu agama dan kita tahu bahwa hal-hal yang bersifat duniawi mintu tadi atau nang nyaman dipaham nang bersifat adat kebiasaan kita, kan makan minum tuh adat kebiasaan kita, mandi adat kebiasaan kita, ya kah, berinteraksi bahasanya tuh, dagang segalaan begawi itu kan adat. Nah, ketika kita tahu akan ilmunya bahwa adat atau kebiasaan tadi bisa menjadi nilai ibadah dengan kita andak niat sebelum mengerjakan adat tadi. Misal si A orang berilmu, si B orang jahil kada beilmu. Si A makan, si B makan, si A minum, si B minum. Si A nang inya makan sama lawan si B ini makanannya nang halal misalnya tuh. Kita orang Islam. Nah, kemudian si A nang beilmu ini nang asalnya adat, makan tadi itu kan adat. Karena jadi pahala dahulu tuh asalnya. Kemudian si A ini inya menuntut ilmu dan tahu adat ini bisa menjadi ibadah dengan niat. Saja aku makan supaya awak kuat, awak sehat untuk ibadah. Sama aja makannya. Si B makan juga tapi kada berniat napa-napa. Atau inbias dorongannya hendak kuat haja. Kenapa? Nyawa makan manakuni bahasanya nih, ujar si B supaya awak unda sehat. Dipintangan situ haja. Ketika ditakunakan lawan si A tadi, kenapa nyawa makan? Unda makan supaya awak sehat, awak kuat, nyaman beribadah. Jur kadaya anda. Parut lapar. Saruan. Tahu bang, bila wadah Pak Haji ini nyaman makanannya. Lalu beristilah mulai sore kada sing makanan. Ternyata Pak Haji acaranya haul jamak. Mulai haul Allahyarham Abah Haji, haul Datu Kelampayan, haul Habib Soleh, haul Datu Kaspul. Jadi mulai acara nih pulang ayandai sumbayang hajat dahulu, berarti bermagrib di tempat. Bayang hajat, tuntung sembahyang hajat muqaddam. Tuntung isya sambung baca dalail hijib akhir bang untung bang hijib akhir. Tuntung dalail hijib akhir maulid tabarukan jan. Ini tuntung hijib akhir nih raum sudah nang belum makan tadi mulai asar. Meunting makanan di situ dikira acara handap aja. Kada tahu kisah. Maksudnya ini pentingnya makan tadi tuh. Ya nang pas asyrakal raum Rabah putih kuning muha dikira melihat Rasulullah. Sekalinya laparan. Ada nasi aja. Kipikakan mano banyu di muha ada nasi aja. Amun kita parut beisi bahasanya tuh panjang kayak apa acara orang no problem ya. Makanya kami waktu di pondok Darussalam dulu ujar guru ikam nanglahnya sidin bila menghadiri undangan baik itu maulidan atau orang mengiau lah bahasanya kayak itu mengundang acara salamatan atau apa kah haul kah. Nah amun kawajar sidin makan dahulu atau isi parut sedikit jangan kosong lalu. Nang pertama ujar sidin ikam kawa menjaga hati untuk
kawa ikhlas. Artinya apa guru? Ketika kita menerima undangan orang tadi, yang pertama kita kada maunting makanannya, mintu dulu tuh. Bahasanya tuh, apakah kena surungan tuan rumah kada jadi masalah lawan kita, kenapa parut kita beisi sudah. Tapi sekedarnya supaya kena di wadah orang kawa makan. Kenapa jadi makan ada orang menghargai orang nang maundang. Amun kita makan di tempat orang madakan acara, himung hati orang. Amun kita kada makan, nah kecuali ada alasan tertentu, misalnya ulun malam kada makan nasi, katupat makan, jadi kada maksud itu kada makan nang berat tuh, kayak nasi, ketupat dan lain-lain, diet kah? Nah tuh kada apa-apa. Mun kita kada ada uzur atau alasan apa-apa, nah makan di tempat orang acara, di tempat mau undang tuh. Cuma kenapa jadi makan dulu sedikit tadi, itu tadi menghindari jangan ketika kita hadir di acara undangan tadi, niatan kita ada di hati hendak makan nyaman. Kenapa gerang? Bisa mengubah niat kita nang baik. Niat kita kan apabila kita mengabulkan hajat orang, mintu tuh banyak fadilahnya, di antaranya napa? Allah mengabulkan hajat kita dulu tuh. Kemudian kita menghimungi hati orang. Kan himung orang tuh. Mun kita tuh datang orang mau undang, himung orang pahala lawan kita. Nah, supaya jangan ada tujuan duniawi di hati kita, itu tadi. Amun kita beristilah kada makan. Nah, kan sudah tak ubah niat kita tuh kena tergabung lawan ada ingoh duniawinya. Mintu tuh jadi sidin. Jadi makan nangnya biar sedikit dulu jadi sidin. Jadi kadada niatan ikam tuh hadir hendak umpat makan di situ. Dan mendipikirkan bujur juga kalau pina acara tadi panjang. Apalagi amun kita tahu memang acara tuh panjang, susunan acaranya ada ayah. Jangan sampai raum waktu asrakal tuh, jangan sampai kita dikira masbuk benasit rabah, lapar juga kalinya, nah jangan sampai rangka itu. Ini ayah ada kawan ulun bekesah, ini bujuran, anu guru wajar, imbas sumayang Jumat bakiawan, kan biasa kita kan kada ada yang makan, kalau hendak sumayang Jumat tuh biasaan tuh hendak abis Jumat hanya makan, kalau kebiasaan nih. Jadi diundang, orang datang di masjid disuruh naik. Sekalinya bemaulid, benasyid, maju orang ini terlalunya tuan rumah. Amun malam orang sudah tahu kebiasaan malam acara panjang. Kalau habis Jumat tuh paling kada benar baca Yasin tuh panjang sudah. Mun kada orang datang di masjid, tahlil setumat, baca doa haul jama' makanan aturan kayak itu kalau. Ini orang berdatan parut lapar, dihantam maulid nasyid. Nah, orang tuan rumah kurang bijaksana nadanya kayak itu. Kasihan orang dari masjid lapar, jadinya panjang bener acara. Lain orang di kiau bahasa naik ke rumah orang masing-masing makanan hanya kiau bahasa kada apa-apa misalnya tuh, atau acara malam. Nah orang tahu bila acara malam acara haul kebiasaan kita kan maulid nasyid, nah orang sudah bersedia parut istilahnya tuh. Jadi bijaksana juga kita mau undang orang tuh lah. Orang kada mengharap makanan lawan kita, cuma kitanya berpikir ini panjang bener acara, surungannya bubur kacang. Duit ulun kada guru wae. Jangan dipaksakan bacara lawas nang kaya orang. Pian mahal kuitan pian misalnya kada kawa macarakan di rumah malam Jumat tahlil lah yang di sini. Nah, antar ke sini ke panitia masjid tulis nama nang hauli berapa pian mampu bahadiah, amun kada kawa mengiya orang ke rumah, jadi aja sudah. Nah, panitia tolong doa haul jama' sagan arwah misalnya. Cuma ingat menulis hendak 30 nama beliuran itu seikung orang busia nang maantar 50 hikung orang kali 30. Jadi nang keputingannya ya nang tukang baca haul jama'
Nah malaikat catatannya dah sampaikan beliuran sumaila ruhi anu bin anu sumaila ruhi ya ke amploknya 5 juta siap benar rungin wani bacakan bijaksana juga kayak itu. Nah, yang penting kuitan abah mama jami'in mukminin mukminat buat aja itu sudah berataan itu toh. Nah, jadi tujuan hidup kita apa gerang muja Allah Ta'ala beribadah. Nah, orang nang kada menuntut ilmu agama nang artinya tuh hidupnya nih malulu dunia ya ndai bangun guring dunia sudah nang dipikirkan nang dijalani sambung hendak guring masih aja dunia pokoknya bangun guring hendak guring dunia aja. Bangun guring merencana hari ini bisnis ini sesuai. Nah, ya kah tanda tangan batu bara lihat di tongkang. Kisahnya nih malam kena berhitung hujungan batu bara. Pina banyak hujungan anak bebini pulang ya misal. Jadi dunia aja. Nah, orang nang kada sempat mengaji akan ilmu agama, ini orang nang kada beisian tujuan hidup nang sebenarnya, nang sehakikatnya, hakikat tujuan hidup kita napa? Liya'budun. Kenapa gerang? Kita nih cagaran mati. Itu tuh. Orang nang malulu urusan dunia tadinya kada tahu kisah. Pokoknya nyaman di dunia, habis kisah. Kada tahu urusan kaina, kada tahu. Nang dunia ini persinggahan, kada tahunya. Pokoknya nang dihadap nih pang sudah. Nah, kada tahu di tujuan hidup. Nah, kita orang beriman dan berilmu, tahu ternyata ini tujuan hidup aku. Ketika gawean adat tadi kuniatakan ibadah, jadilah pahala. Sahaja aku makan supaya awak sehat nyaman beribadah. Sahaja aku minum supaya sigar awak sehat supaya beribadah. Sahaja aku olahraga misalnya nih. Main bola boleh lah guru? Boleh. Asal menutup aurat. Isa lah ya anda. Tumat lagi lah. Nah, ini kada khatib ayahanda hari Jumat ittaqullah. Hari Minggu main bola batang paha kelihatan. Aurat kalau lakian tuh. Hari Jumat ittaqullah. Hari Minggu main bola aurat kelihatan. Nah kada pas naran yang itu. Ya kan? Nah, jadi itulah sedikit pembukaan kitab kita. Jadi nang kita garis bawahi kita syahid liya'budun tadi. Jadi apapun gawian dunia niatakan untuk akhirat. Ulun guroy hendak begawi turun ke pasar berjualan misalnya. Jadi ibadah lah guru. Jadi sahajaku turun ke pasar atau ke toko supaya menafkahi anak biniku nang halal jadi pahala. Ulun mau ojek online guru, sahaja ku turun ojek online untuk menafkahi anak biniku nang halal karena Allah Ta'ala. Busia guru nang berbuat nih ladies. Nah, kita kan kok berpilih. Karena tahu kita kalau nang naran siapa nang order. Kayak apa guru? Sebisanya kita menjaga. Ini bakuti guru. Sangka baik kita kalau pengennya takutan gugur. Nah, itu kayak apa guru? Syukurkah? Astagfirullah kah? Amun ketahuan bini pian, innalillah. Ambil jagin mojek sudah jasuhan. Nah, jadi apapun nang gawian kita dunia, bila kita niatakan akhirat, jadilah gawian itu akan ibadah lawan kita, ya kah? Nah ini sedikit tampul ingat nalah. Ini hari keberapa sudah? Selasa 11, 12. Nah, Syawal sudah nih. Ya, 13 atau 12 ya enggak? Selasa 11, Arba 12. Nah, man shoma ramadhana summa atba'ahu sitan min Syawal kana qasyamid dahri. Barang siapa nang puasa sebulan puasa Ramadan kemudian mengikutakan atau menggawi sembahyang puasa sunat 6 hari di bulan Syawal, inya itu nang kayak puasa setahunan. 60
balung para kelumus nang balung puasa sunat Syawal gawi sunat Syawal. Mudahan koma amalakan bolehlah guru digabung lawan qadha Ramadan meskipun kaul nang muktamad kada membolehkan, tapi ada kaul nang membolehkan. Nah, daripada perai sama sekali aja gabung kada apa-apa. Nang abdalnya tuh bayar hutang dahulu qadha Ramadan hanyar puasa sunat Syawal. Itu toh. Tapi guru ulun kan aja qadha Ramadan misalnya nih anu di bulan lain aja kada apa-apa lah guru. Dia sudah cuma nang abdalnya tadi urutannya qadha Ramadan dibayar hanyar puasa sunat Syawal. Tapi ada kaul yang memedahkan boleh aja gabung saja kuisak puasa qadha Ramadan dan sunat Syawal. Itu tuh. Jadi mudah-mudahan kau ma'amalakan nih nang sunat Syawal nih tadi ya kah? Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bisawab ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya rahim wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Alhamdulillah wa na'udzu billahi min halihin nar. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tazhab bi barakati 'ilmina karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat.